Ki te ao tōrangapū, e ono wiki noiho e toe ana ki te kōwhiringa pōti o te motu, me te aha, hei tā ngā kaitōrangapū, kāre pea i kō atu i te pātōtō kuaha kia mōhio ai te hunga pōti ko wai a wai. He uaua mā te Rōpū Tōrangapū Māori te whakatuwhera ina tatau o te huna pōti. Ā, e pai ana te pātōtō kūaha nā te mea kātahi ka mōhio mātou kei hea tā mātou i roto i ā rātou whakaaro mō te kōwhiringa pōti. Ko te Pāti Māori tētahi pāti i ngākaunuihia e te iwi Māori ina pōti o te tau 2005. E whā nā rohe tūru i riro i a rātou. Nō te tau pōti 2008 ka riro i a rātou te tūru o te taitonga. Enari ka weherua nā pōti i tēnei tau, i te huri tuaratana o Hone Harawira kia tū tōna ake rōpū amana. Kei te tautoko te nuinga i ahau, ko ētahi e tautoko ana i te Pāti Māori hoki. Tēnā te karere nui rawa. Enari he aha nā whakaaro te huna e noho nei ki muri i nā kuaha? A bit surprised for a Sunday morning, but um I'm quite glad that they have called him while I'm be, I've been home. Ki au nei, kei te tautoko rātou i a Tākuta Pita Sharples, nō te mea ōna mahi mai rānō. I feel really good that the Māori Party came to visit me today. Ko nā kaiwhakataetae mō te tūru o Pita Sharples ko Shane Jones o Reipa me Kereama Pene mō Mana, enari hei tā Sharples kei muri nā tataurana i a ia. Ka kite au i ngā tatauranga, tino pai rawa ki ahau. E 65 ki te 70 paeheneti ngōku. Ehara noa iho tāna te haere kimi pōti mōna noa iho, enari ko tāna e manakohia ana kia mau tonu rātou i ō rātou tūru. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.